Tere, head vaatajad! Lükake selg sirgu ja sättige end mugavalt, sest täna toon teieni saagi Washingtoni porimülgastest. Uudised on sealt seoses meie onu Donaldiga hakanud tulema nii tihedalt, et vaja läheb kombaini, et sellest jamast läbi närida. Tundub, et mees on oma lugemisprillid asendanud kaleidoskoobiga ja mitte selle toreda variandiga, vaid sellisega, mis näitab talle ainult kulda ja karda seal, kus tegelikult laiutab tühjus. Me ei saa enam teeselda, et ta lihtsalt riidleb pilvedega. Ei ta üritab nende otsa ehitada kuldset pilvelõhkujat. Ta on reaalsuse kaldalt nii kaugele triivinud, et tema silmis on säästumarketi nänn püha relikt ja pallisaali sisekujundus on täiesti piisav asendus riigikaitse strateegiale. Kui maailm muutub liiga keeruliseks, toiduhinnad laes ja maailm ebakindel, taandub Donald sinna, mida ta tunneb, betooni ja oma ego juurde. Viimasel ajal on tal täielik fetiš Valgemaja pallisaali suhtes. Ta räägib sellest sagedamini kui tavaline inimene oma lastelastest. Keset tõsist kohtumist toiduhindade või maailma turvalisuse üle võib ta järsku akna poole osutada nagu tähelepanu häirega kutsikas ja kukkuda heietama karniisidest ja lehtkullast. Ja siis on veel see tema plaanitud triumfikaar. See peab olema suurem kui Pariisis. Miks? Sest Napoleon on tema jaoks eilne päev. See on klassikaline märk juhist, kes tunneb maapinda jalge all värisemas. Kui ta ei suuda riiki korda teha, siis ehitab monumendi, mis on nii suur, et inimesed peavad taevasse vaatama, märkamata auke tee kattes. Aga tõeline tipphetk selle kurbuse karussellis oli see, kui spiiker Mike Johnson ulatas talle America First auhinna. Donald säras, nagu oleks ta võitnud Nobeli preemia maailma parima Donaldi kategoorias. Kuid internet on teatavasti uudishimulik naaber ja tegi veidi uurimistööd. Tuleb välja, et see eksklusiivne ja ajalooline sümbol näeb kahtlaselt sarnane välja taevakuninga kujumoodi, mida saab Amazonist või Walmartist umbes 15 euroga osta. Kujutage ette, mees, kes on terve karjääri naeru vääristanud teisi segasuse pärast, klammerdab nüüd allahindlusletist pärit plastmassist linnu külge, nagu see oleks riigi tähtsaim aare. See on ju ainult osavõtu auhind mehele, kellel on vaja väliseid märke, võltsmedaleid, hiiglaslikke kaari ja kuldseid saale, et täita tühimikus seal, kus peaks olema tema pärand. See on eksistentiaalne tühimik, mida Mary Trump on nii tabavalt kirjeldanud. Mees triivib distsiplineeritud riigi juhtimisest eemale vaatemängude maailma. Sel ajal, kui suur osa rahvast vaatab oma pangaarvet ja mõtleb, kas mune ja elektrit saab sel kuul lubada, räägib see president oma enda monumendist, mis paneks isegi Rooma keisri punastama. Ja see karikate kogumine ei piirdu ainult plastmass lindudega. Nüüd on tal riiulis ka FIFA mängurahu preemia. FIFA on organisatsioon, mille ausus on samal tasemel suvalise tänava urgaga. Aga nad andsid Donaldile preemia selle eest, et ta vist viibis jalgpalli läheduses. See on globaalne osavõttu diplom. Samal ajal, kui ta ähvardab pool maailma sõestunud briketiks muuta, vehvib ta jalgpalliliidul saadud karikaga ja väidab, et
tema on suur rahutegija. Kuid kõige absurdsem peatükk selles saagas on see, kuidas ta endale päris Nobeli preemia hankis. Kuna ta on aastaid põdenenud Nobeli kadedust, siis nüüd 2026. aasta alguses see lõpuks juhtus. Kuid ta ei saanud seda läbirääkimiste või rahu sõlmimise eest. Ta sai selle Venezuelast kingituseks, kui Venezuela opositsioonijuht Maria Corina Machado Valgesse Majja jalutas, andis ta oma 2025. aasta Nobeli medali Donaldile üle tänuavalduseks sõjalise sekkumise eest. See ongi Donaldi valitsemisstiili tippsaavutus, pärand volituse alusel. Miks üldse vaeva näha ja ise rahu nimel töötada, kui sa saad päris sõja ajal lasta Nobeli võitjal endale autasu üle anda ja see siis Truth Socialis võiduringe teha? See on nagu ostaksid pandimajast meistriliiga sõrmuse ja väidaksid kõigile, et mängisid ise veerandfinaalis. Nii et vaatame korraks tema 2026. aasta trofee riiulit. Keskel troonib teise inimese nimel olev Nobeli medal, mida ta kasutab kalli paberi vajutisena oma tariifiseaduste peal. Selle kõrval on siis FIFA plastmassist karikas ja kõige nurgas Mike Johnsoni poolt lõunapausi ajal ostetud Walmarti kotkas, mis on tõenäoliselt pooliku hamburgeri kõrvale lükatud. See on kurb iroonia. Mees, kes ehitas oma populaarsuse teiste vaimse võimekuse ründamisele, veedab nüüd päevi kogudes säästuketi mänguasju ja kingitud Nobeleid. Ta üritab täita oma sisemist tühimikku lehtkulla ja varastatud auloga, samal ajal kui rahva reaalsus ja tema pallisaali vaatemäng triivivad üksteist valgusaastate kaugusele. Kuid ärge arvake, et see kollektsioon on valmis. Kuuldused käivad, et Donald planeerib juba järgmist, veelgi suurejoonelisemat trofeed. Seekord on see ise valmistatud monument tema enda geniaalsusele, millega ta tähistab suure Iraani sõja lõpetamist. See on tõeline Donaldi stiilis meistriklass. Süüta naabri maja põlema, kustuta see siis omaenda pallisaalist toodud kullatud ämbriga ja nõua selle eest galaktikas suurimat tänuauhinda. Jääge küüniliseks, sõbrad. See on ainus viis selles hullumajas terveks jääda, sest järgmine võit on juba nurga taga ootamas. Kohtumiseni järgmises vlogis. Ja järgmine kord, kui maksad elektriarvet ja mõtled, kas peaks neeru müüma või lihtsalt külmkapi välja lülitama, ära kirjuta Facebooki. Mine vali. Seal vähemalt keegi loeb su klikki.